الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillah, añára NDF or torfóttun, Allah dile Bormar mazé foóñici goi, Mog loi aró akéri dom foijjonto juddo-jihad gorí zaibolla, ar kamiyab óibolla, koumor mustakboloré, summa incállah, biiznillah taala, bála goríbolla. Alhamdulillah, añára beci cántir mazé así. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, añára ei gurufór manúic, añára Arkanor zobinor mazé jihad goríbolla aigí goi. Toi alhamdulillah, añára bála así, añára beci cántit así. Allah onarare ei bála rakók, añáralla onara dua goríyon. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, añára bála así, Allar rahámote. Añára de asé ANDF or, Arakan Rohingya National, Arakan National Defense Force or mujahidin ókkol. Añára ehón Arkanor zobinor mazé así, ahéri dom foijjonto añára Mog bagir loi zuddo jihad goríbolla añára alhamdulillah Arkanor zobinor mazé así. Añára zetókkal Arkanor zobinottún Mog bagi terrorist inoré nelai di no fari, etókkun foijjonto añára zuddo jihad jari rakíyum incállah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, añára bála así. Onora añárar dai ókkol, murubbi ókkol beggún bála asó buli acá gorír. Añára Arkan zobinor mazé kafer Mog government ziba kafer niki Mog asé, ín loiyaré jihad goríbolla buli añára toiyar ói giyói, onora fottí zon toiyar ói zogói. Añára alhamdulillah beci cúndor nai faijjí, añára cúndor nirafot báfe así. Fottí zonor uggwá añára dai ókkolore hóbor ín fúnai dir. Onora beggún toiyar ói zogói, honó ekkán muckilot nai. Añára zan za foijjonto incállah kafer Mog bagi loi añára zuddo gorí tákiyum incállah. Military asé héçe, mani military survey goijjé ere, hélle hoto manúic dóri bani di. Há. Baad asé ar ekzon duzon ei asé, tará tin sair zon asé. Há. Ei, tará asé, Rumot tán area r. Hókumot asé, biccá gorí dai, lugu táikke, baad asé, gate tán asé meli diyé. Há. Ei gate tán meli diyé, Rumot asé, tará asé, ei double asé, hálot sai, hálot sai, tará lossor no fara asé, 20-25 zon giyé. Há. 20-25 zon zai, ere asé. Tará hókumot lossor zehón, hókumot zehón nai. Há. Toi hókumot manúic zin bani diyé. Há. Te manúic ín loi tará foto toto maijjé, ítara giya goijjé buli asé, ítara mukammol host de foto toto maijjé, héçe ítara berai tará iye. Te duro mara asé, ítara asé, ar kessú no gore. Há. Toi? Baade? Te duro mara asé, há, duro mara asé, ei asé buli ar kessú no gore, foto toto mari asé, manúic uli nel giyé. Há. Nel giyé, ere asé, boro boro aiyóre hoi, hoi giyé de hode folana train or modde hode, na, na, train or modde hode kessú nai. Há. Hode lossor nai hode, ei de giyé hode. Há. Hode manúic asé, manúic ín hode asé, ere berai berai foto toto maijjé hode manúic ín hode are ki di hon. Há. Loi así. Há. Ar hore asé, tará asé, ar bejuri asé ki. Há. Te bejuri ki zai asé, tará asé, computer loi sari hókumote. Há. Hókumotor computer loi sari, tará gule mo asé, ze tará hore asé, dogu diriya. Há. Ei tará asé, tará asé, bejuri ki, goli, goli ki re, mo asé. Há. Ki gorí félaiye? Há. Tará fire gorí, bok gorí, ki lagi félaiye, ki lagi félaiye, baade duro mara asé, tará ki era cúru. Há. Mara cúru. Ei, tará héçe goli de, no goli no. Tará tero goli, tero goli asé, héçe bada bada rum ókkol asé go. Bada bada rum ókkol beraiye, fakkaiye. Te siyan Allah goli, siyan Allah goli, ki hoi dilla, hola yam goi de. Há. Ei, tarare rasta diyare héçe gola baji duwa loi no fare. Beci mojja bolla. Beci mojja, beci mojja. Ji, ji. Ji, ji. Há, beci mojja tole. Beci mojja ni, ere dase mani mara ani kul no fari. Ji, ji. Baade. Há, há. Kuri hajjon, 160 zon naki hajjon mala diya thai de. Há. Ere mar de asé, beci marer, goddor udda haberi di. Bennal te beci marer de, anar hóbor o fai dibo. Bennal te marer de, aijja dui dinot. Tero bútore marer de na, baáre marer de? Termor bútore bar óiye. Hé. Termor eriya zaga asé de, asé de. Ó, Mog morot de né? Beci morot, beci morot. Cúkuriya, cúkuriya, dua goijjó bái, buijjó né? Añára áñçi diya bái, Lasata. Abdullah. Eçé Musara hoó de zaga yíanot. Ó. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára Ruhang cóoror Ruáingga báiyain, onora beggún bála aramiyot asó buli acá gorómor. Ar Arkanor tamam mozlum maa boinain ókkol, onora báiyain ókkol beggún bála aramiyot asó buli acá gorómor. Allattú hár thaimor mazé dua goróm. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja óilde 8 tarík, 12 mac, 2024. Toi kessú Arkanor hóbor loi ere así, ar kessú onora deikkó de Arkan Rohingya Salvation Armyr video loi ere así, onorar muúntu házir óiyum. Toi foila sátor mazé zibá niki aijja añárar Arkan Rohingya Salvation Army asé, Rohingya koumor holizar tukura, Rohingya koumolla defense goredde zibá niki Rohingyar army ARSA asé, ibar torfóttu uggúa video tuille part 1. Videor foila part, dusara part incállah joldi aibó buli hoiyére ítara dase Twitteror mazé leikké. Te aró leikké de hoóde, joldi hoóde aró e ziín niki video añára deikki, híinore dase Englishor mazé duniyai buzí faribálla buli endilla goríyore tortib gorí banaiyore tuli aníbo buli hoiyére hoiyé. Te ar dase videor uottú ekkán ítara leká leikké. Yiánor mazé foila sátor mazé 500 word leikké mor báiyain. Toi 500 word óilde uggúa loi uggúa connection goijjá. Buzíto sailé video ibár maáni ARSA e ki goríbo de yiánor maáni 500 word-ottu onora buzí faribá. Continuously, lagatar. Targeting, target gorát táibo de, target no, targeting. Te endilla aró hit odds, luwaiya zaga ókkol, añárar hotár mazé eriya. Toi ar dase different, dhoilla bodhoilla zaga ókkol eriya. Te ar dase similarly, endilla gorí ebar añárar Rohingya báiyain ókkol Rohingya zubanor mazé zeddúr buzái fari, eddúr buzáibolla kucíc goijjúm. Hóde Arkan Rohingya Salvation Army video ibár uottú lekédde, añára ARSA ókkole hóde lagatar endilla video ibár dhoilla, zeilla gorí video ibár mazé mukabela goijjí, endilla gorí hóde Arkanor dhoilla bodhoilla zaga ókkolor mazé luwaiya Mog bagi terrorist group zibá niki asé, ítarar luwaiya zaga ókkolor mazé, zaga ókkolore hóde lagatar hóde ki goijjúm, target gorí zaiyúm. En hoiyóre leikké diya. Te aró lekédde, hóde video ibá part 1-or mazé goijjí de eçé 25 zonor uore dase Mog bagi mara háiye, 40 zonor uore dase gáil óiye. Sansera fara buli hoi, ziyán Busidongor mazé fara asé, yíanor mazé eriya. Toi part 2 incállah muúntu nili aibó. Toi macállah, foila bar video ibá fura duniyai ziyán niki ekkán sobut tuar, sobut faibó, duniyailla faida óiye. Rohingya koumore keén goredde, ARSA hóde ibáye Mog bagire kiyólla maredde yían yad asé, buzí faribó. Ar Mog bagiye keén keén zulum goredde yían dase, Mog bagir zimmadar ókkole nizor zubanottú hoiyé de, onora Mogor zubanor mazé onora fúinno. Te etolla ziín niki Rohingya koumor bútore tákiyore Rohingya musolmane hóde hotáre biccác no goró de báiyain ókkol asó, elzam lago, Mog bagiye ziyán niki hóbor leké yían loiyóre koumor bazaror mazé duñrai ARSAre attack goró de asó, tuáñrattú foila nomboror mazé matár uore demak ziín asé, iín demak no, thaiyonor roc. Etolla buzí no faró, ar buzíbolla musolmanor hotá kucíco no goró. Moge hóde yíanoré buzáiyore koumoré buz do. Toi yá buzíso, yar age galoré siri nak sibi dóri ki hoilá? Hóde ARSAye pablik dóri loi giyé de, Busidongor folana farar mazé 5 tarikot zibá mukabela goijjé, ibát hóde pablik dóri loi giyé de, zeilla Mog bagi loi leikké endilla mutabek koumoré buzái dila, aró elzam ókkol lagaila. Yá video saiyóre cúndor gorí buzíso. Ar kessú dase obuz báiyain de hoilá de uá, ARSA ude beggúlla mili fañs só zon iín niki en hoilá de, aziyar videor mazé eéñte hodún anik dahá zadde. Yián cúndor gorí soóna. Te ar zibá niki bidiyór mazé deháiye dé gáñthi dekóra, iín óilde Mog bagir addar cíñor. Ítarattú cíñor nái né, Mog bagi deikké ekké táke. Kintu hodin mein mein ítarar dase adda asé. Ziín ítarattú dase húbiya jiníc, luwaiya jiníc, dhoóñr dhoóñr jiníc ókkol, éndilla dhoóñr dhoóñr ofisar ókkol, éndilla táke dé hodin zaga asé. Éinoré foóila sátot tuwai tuwaiyóre ARSA ye maribó hoódde, zeilla 5 tarikor din maijjé. Mog bagir hoillar bútore góli. Mog farar hoillar bútore góli fara yián. Maijjé diya, buijjó né? Te amottá báfi soó, ítarattú zodi pawar, ítarattú fous hom óile iín farer keéngorí?